Эҕэрдэ даҕыттаар! Билигин тургут аанньаан кэр, биэс ыйытыкка сөптөөх хоруйу тал. Бастакы ыйытык. Саха сиригэр Лена өрүскэ бастакы пароход Святой Тихон Задонский диэн эбит. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. 1858 сыллаахха Бельгияҕа оҥоһуллубут. 1861 сыллаахха Ленаҕа кэлэн таҥыллыбыт. Иван Хаминов диэн киһи бас билэрэ. Онтон Сибиряков Базанов хампаанньатыгар атылаабыт. Видим устун үлэлээбит. 1862 сыллаахха Дьокуускайга диэри бастакы сырыытын оҥорбут. Иккис ыйытык. Инникигэ хардыы диэн оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах ырыа бэстибээлэ. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа, бу научнай-практическай конференция. Чинчийэр айар дьоҕурдаах оҕо ыччат күрэҕэ. Физик-учуонай, академик Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэр. 1991 сылтан сыл аайы ыытыллар. Үһүс ыйытык. Анна Ивановна Кузьмина Саха сириттэн бастакынан «Золотая маска» диэн үрдүк бириэмийэни ылбыта. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп! Саха театрын историятыгар бастакынан театр урамньытыгар уһулуччу кылаатын иһин 2014 сыллаахха бириэмийэни туттарыы сүрбэһи сүбүлүөйдэх сылыгар Большой театр сценатыгар туттарыллыбыта. Төрдүс ыйытык хаарты холуодатыгар хас биирдии хоруол номоххо киирбит улуу киһи прототиба буолар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Хара сүрэх хоруола Царь Давид. Кириэс хоруола Александр Македонскай. Кыһыл сүрэх хоруола Карл Великий. Сыттык хоруола Юлий Цезарь. Хаарты оонньуутуттан бридж диэн олимпийскай спорт көрүҥэр киирбит соҕотох оонньуу баар. 2008 сыллаахха Пекиҥҥэ ыытыллыбыт маҥнайгы аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньууларга киирбитэ. Бэһис ыйытык. Бу Андрей Чикачев уруһуйа. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа! Бу Иннокентий Корякин «Алаас хотуна» диэн хартыыната. Билбэт буоллаххытына, биһиги ханаалбыт хартыына рубрикатыгар холбонон көрүҥ. Манан бүгүҥҥү тургутукпут түмүктэннэ. Эрбэҕи батта, аныгыскы тургутугу кэтэс. Чохооҥҥо суруттара илик буоллаххына, хайаан да суруттар. Кэлэр оонньууга көрсүөххэ диэри.